Ajay Ganesh, bon apremidi. Bon apremidi, bon apremidi a tou bann oditer de Top FM. Ou trouve a ki pwin ou inportan, nou pe bizin fer bann amenazman spesio pou ou. Non, me mo sir kan ou dir sa, mo kamarad Reza Issac, mo sir ou dir li mo pe vini, li pa ena problem. Li pa ena problem, li dir mwa fer ou konpliman, li koumans rakont mwa bann zafer, vomie nou pa koz sa lor lantenn. Vomie nou pa koz lor lantenn, alor. Avek ou, nou pou koz konstitision MMM avan ki nou abord bann lezot evennman politik. Me les mo rapel nou bann oditer ki apartir 6 er, zot kapav telefonn nou lor 213 7777, 213 7777. Ajay Ganesh pe atann zot lapel, zot bann kestion, zot bann komanter avek inpasians, mo espere. Ajay Ganesh, nou finn aprann ki la nouvel konstitision du MMM inn avalize zedi le 13 oktob par le komite santral. Sa konstitision la, bon, ki li pe sanze, hein? Bon, dabor, anou al get le prosesis par ki nou finn pase, pou ki nou vinn avek la nouvel konstitision, ki nou dir se enn konstitision du 21e siècle. Bon, lane dernier, le 1er me 2015, nou fer enn zourne de refleksion kot nou invit tou bann rezional, prezidan, sekreter le 20 rezional, tou nou bann manm komite santral, tou nou bann kandida minisipal. Nou met latet ansam, nou fer enn bon zourne, enn bon brainstorming tout enn zourne. Kantite lide sorti ladan. E imediatman apre, nou remet sa dan lame enn task force ki prezide par nou kamarad Steve Obeegadoo e ki linn fer so travay, linn konstitie so lekip, so task force, nou donn li tout liberte, parey kouma MMM ete, donk linn konstitie an tout demokrasi so lekip, e le task force osi finn al desann dan bann rezional, zot inn prodwir le rapor set ane si an le 1er me 2016. Donk, enn bann ane apre, donk, finn ena enn rapor ki'nn sorti, ki nou pou apel la nouvelle constitution du MMM. Rapor la finn debati le 1er me e answit le biro politik inn pran le rele. Donk, le rapor a ete soumi o biro politik. Le biro politik, premie vole de konstitision ki konsern bann deklarasion de prinsip, setadir se nou program elektoral, nou program elektoral reaktialize, kot 100% dakor, li enn mari program, bien travaye, kot nou koz MMM, ki manier nou get lekolozi, ki manier nou get lalit bann fam, ki manier nou get lalit bann zenn, ki manier nou get lekonomi, ki manier nou get demokrasi. Donk, li kouver, si ou le, from A to Z. Tou seki MMM ete, tou seki MMM reprezante depi touzour. Lor la, pa ena okenn Pena okenn problem, li adopte a 100%. Tou dimoun dakor. Tou dimoun dakor. Deziem kod de kondwit pou bann militan, pou bann militant, pou bann eli minisipo, pou bann eli Lasanble, la osi, li adopte a 100%, pena okenn problem. Le deba final otour de, evidaman, bann regleman intern du MMM, regleman interyer du MMM. E la, le biro politik, mo bizin dir, pa finn amenn gran, gran sanzman a 80, depan, sertin kapav dir Ena dir 90, ena kapav dir 75%, depan. Me anou dir, dan so lansam, avek bann azisteman, le biro politik finn vini, finn travay, biro politik finn vinn ek enn dokiman. Kot li finn dir seki li pe retenir, e kot li finn dir seki li pe amande, ou seki li pa pe tom dakor, li pa pe aksepte. Donk, nou prodwir enn dokiman, nou vinn divan le komite santral. Nou fer, e li bon mo rapel ou ki nou ena preske sink biro politik spesial pou diskit lor le rapor task force. Lerla nou prodwir enn rapor, kouma mo dir ou, seki biro politik finn retenir, seki li pa finn aksepte, seki li finn amande. Le dokiman finn al divan de komite santral spesial. Finn et debati, e la osi, mintnan, le komite santral, li, li finn amand, li finn retenir seki biro politik, li finn amand seki, li osi, li finn amande lor seki biro politik finn propoze. Donk, finn ena enn dokiman ki pou sorti, donk, ki reflekte lopinion de tou le 20 rezional, de tou nou bann militan. Mintnan, what next? Nou pou al divan nou Lasanble Delege, nou fixe dan nou biro politik yer, nou fixe Lasanble Delege pou le 11 desam. Me malerezman, ou erezman, parski nou pe anvi fini ar sa travay la, enn fwa pou tout, Alor la, nou pou bizin ramenn nou biro politik o 27 novam. Parski, ou kone, zordi zour, inpe kouma ou fixe maryaz, me pa depann lor ou, sa depann lor lasal. Alor, nou fixe dat Lasanble Delege le 11 desam, me ler nou al get desam, tou lasal plin an desam, tou dimans. Donk, nou gagn sel dimans, se le 27 novam, nou pe amenn Lasanble Delege. Alor, ki pou arive antretan? La, nou pe prodwir le dokiman final, la nouvel konstitision mem, nou pe prepar li. Nou pe al divan le komite santral ki pou ena lie de zour avan Divali. Nou pa pou fer li samdi akoz Divali, nou pou fer li le 27. Savedir sa mwa la, le 27 oktob, a Vwala Bagatelle. Nou pou prezant le dokiman, le komite santral pou aprouv li, nou pou gagn enn mwa pou sirkil li dan le 20 rezional, dan tou bann brans. Donk, zot pou sirkile e zot pou et adopte lerla par Lasanble Delege. Nou rapel ki bann dirizan, don le lider, finn dir ki se enn bon travay, exelan travay, inn dir, me selman, e osi, ou'nn koz de bann sertenn propozision itopis, irealis, inaplikab. Ki sa bann propozision la, Ajay Ganesh? Donk, ki bann propozision ki'nn fer ki finn, bon, ki, si 90 poursan inn aksepte, donk le 10 poursan la, ki poz problem denn sertenn fason. Ou trouve, wi, ou move, hein, ou vinn zis avek bann ki pa aksepte. Vinn avek ki bann propozision interesan, ki bann propozision interesan ki'nn aksepte, ki ena, ki finn modifie, ki finn amande. Bon, par exanp, ki nou pa'nn aksepte. E mo pou pran li anmemtan, ki nou pa'nn aksepte, ki nou'nn aksepte. Le Task Force ti vinn propoz seki ou apel enn komite de koordinasion. Nou, nou panse, e at the end, li pou rezim a la mem soz. Parski nou ki nou vinn propoze, le biro politik ki vinn propoze, ki nou fer, nou gard le sistem brans, me olie ou ena plizier brans dan enn sant de vot, nou dir sak sant de vot ena enn brans. Si enn sant de vot, li ena plis ki enn, pou ki li ena plis ki enn brans, fode ki li gagn laprobasion de komite santral. Aster la, kouma li ete? Ou kapav gagn enn sirkonskripsion, dan enn sant de vot, li kapav ena kat, sink, sis brans. E sa, kan nou ariv dan nou bann linstans, kan nou ariv Lasanble Delege, ou kapav gagn enn sirkonskripsion defavorize o detriman de lot. Alor, avek lexperyans, nou dir mintnan, nou atas li ar polling center. Vedir, si enn sant de vot, si enn sirkonskripsion, li ena 15 sant de vot, vedir, li ena 15 brans. Si enn lot ena 18, li ena 18 brans. Me nou pa bloke la osi. Si enn gran sirkonskripsion, par exanp, kouma nimero 14, me si zot panse dan enn polling center, vilaz la telman gran, dizon, mo pran Sourinam. Me zot panse ki bizin de brans laba. Be lerla, fode ki zot gagn laval di komite santral e zot kapav fer li. Donk sa, se nouvote ki pou ena. Nou osi, nou pe vinn dir, mintnan, nou komite santral pou elir 30 o nivo rezional, o nivo nasional, 30 kamarad ki pou eli o nivo nasional. Me aktielman, nou ena enn ki eli o nivo sak rezional. Me la, nou pe sanze. Nou pe vinn dir de kamarad eli, e seki mem pe fer, mo krwar okenn parti pa'nn fer. Nou pe dir enn zom, enn fam. Deza la, enn sel kou, ou komite santral, apar bann madam ki pou eli o nivo nasional, deza enn sel kou, ou gagn 20 madam dan ou komite santral. Deza enn sel kou, ou pou atenn ou enn tier de madam ki nou pe rod dan nou bann linstans dirizant di parti. E la, le mem, pardon, le mem prinsip nou pe aplik kan li ariv Lasanble Delege. Nou konstitision dir kan ena enn Lasanble Delege, li bizin kat delege par brans. Be la, nou dir kat delege par brans, me sak brans bizin asire ki dan so kat delege, li ena enn zenn e enn madam ki prezan dan Lasanble Delege. Donk, nou fer boukou zefor, kouma mo dir ou, vizavi bann madam ek bann zenn. Zisteman, etan done ou pe koz sa, la Task Force, Obeegadoo, mo krwar ti ena Pradip Dia, e, anfin, enn ta dimoun dan, enn ta dirizan mem ladan. Ti pe koz enn kota minimal de 33 fam dan tout les instances dirigeantes, et aussi sur la liste des candidats aux prochaines législatives et municipales. Wi. Donk, prosenn eleksion, li ti pe dir ki pou bizin ena omwin 30 madam. Eski sa inn aksepte, etan done ou pe... Seki nou finn dir, nou pe dir dan le prosin, pou eleksion zeneral ki pe vini, nou pou efors nou, le parti pou fer tou seki dan so posibilite pou nou sey atenn le enn tier. Me nou finn osi met dan nou konstitision ki le MMM, enn fwa arive o pouvwar, nou pou sanz lalwa, de sort ki li vinn obligatwar pou ki ena enn tier madam lor lalis kandida. Nou pou vini, nou pou sanz lalwa, enn fwa ki le MMM arive o pouvwar, li pou sanz lalwa. Me la, nou pou fors noumem, nou pou fer tou seki kapav fer pou ki nou ena enn tier madam. Donk, se sa enn de bann sanzman la. Donk, li pa pe pran langazman, nou pou eseye. Ou kone, nou, nou pou fer tou nou, dan MMM, parski enn fwa, easier said than done sa. Ou kone, nou, avek lexperyans ki nou pe dir. Me si demin, le gouvernman vini lezifere, met li enn obligasion, e lerla ou pena swa, li inpe vinn kouma eleksion minisipal. Alor, nou pou fer tou pou nou met nou enn tier madam. Me nou, nou pou fer maximum, nou pou fer tou seki posib. Deza nou pe travay lor lalis kandida, nou pou fer tou seki posib pou sey atenn enn tier. E lerla nou met nou bann target. Nou finn met nou bann target, par exanp, an 2020, pou nou atenn 40%. Nou finn met nou bann, nou fixe noumem bann lobzektif. Ki ou pe rode dan ou dokiman, Ajay Ganesh? Non, mo pe rod bann target date pou mo donn ou la. Ok. Mo pe rod sa, bann target date 2020, 2000, ou kone la, bann, ou poz mwa enn kestion lor bann madam, nou bann target date. Mo pe donn ou ki li retrouv li dan lakonstitision. Ale, les mwa demann ou. Eski le target date, se ki an 2030, parey kouma Task Force sa ti pe rekomande, nou ariv parite? Nou mete li dan nou konstitision. Pena nanye ki'nn sanze. Li dan nou konstitision, nou inklir li, nou gard li, nou gard li tel kouma li ti ete, tel kom le rapor Task Force, li garde ladan. Pena okenn problem lor la. Donk, kouma mo ti pe dir osi, alor la, ou kone, nou inskrir dan nou konstitision, prezidan de komision fam, li pou trouv li otomatikman dan le biro politik e kom manm apar antier. Nou prezidan komision zenn, parey, li pou retrouv li otomatikman dan le biro politik. Nou inskrir li dan nou konstitision. Nou finn inskrir dan lakonstitision osi, si nou ena parmi lalis kandida o nivo nasional pou eleksion komite santral, si ena enn kamarad andikape ki kandida, e si li arive pa eli o nivo parmi sa 30 la, li pou rant dan komite santral e li pou rant kom enn manm apar antier, avek tou so drwa de vot. Donk, nou finn fer boukou de progre kote bann regleman intern. Ti ena enn lot zafer, ti pe koz travay manuel ladan. Sa rekomandasion la, inn Nou diskit bien kote travayer manuel. Zordi, get sa, nou pa le fer enn klivaz ant travayer zordi. Parski zordi, ase difisil definir travayer manuel kom tel. Parski ou kapav, bann kamarad inn pran bann lexanp, me ki manier ou definir, par exanp, enn hospital attendant, par exanp, dizon, nou met li koumsa, enn attendant ki pe travay dan enn klinik, kouma ou definir travayer manuel, ki manier ou definir li? Donk, ladefinision mem, zordi, nou pa nou le blok nou lor enn definision travayer manuel. Alor, nou les li, parski nou pa le fer okenn diferans, parski ki ou dir, sannla inn rant dan komite santral parski li enn travayer manuel, li pa evidan. E nou pa nou le fer enn distinksion ant laklas travayer. Alor, pou nou, laklas travayer, se laklas travayer, pa de distinksion. Donk, se sa ki nou pa'nn retenir sa lide la. Me kan nou get sa bann, anfin, le lider du MMM finn rann le rapor piblik, le rapor du Task Force piblik, kouma ou kone. E kan nou get sa, ena bann zafer ki paret, anfin, inpe sirprenan. Mo preske ariv a la konklizion ki li pe, dan sa bann rekomandasion la, pe anlev sertin pouvwar a lider d'enn sertin fason. Par exanp, inn propoze ki nepli kapav koopte sertin manm dan bann instans dirizant. Eski sa finn ena amannman, modifikasion, reze? Non, nou dir ki se le komite santral ki pou koopte. Savedir nou gard kooptasion, parski, me se le komite santral ki pou ena le dernie mo, le koopte. Alor, se le komite santral ki, ant de lasanble delege, se le komite santral ki siprem. Donk, le lider ou ninport ki nou kapav vinn avek bann sigzestion de koopte, me se le komite santral ki, an dernie lie, ki pou koopte. Me nou gard kooptasion de bann manm a enn maximum de wit. nou finn garde. Parski a enn serten moman, dan MMM, ou pa ti ena kooptaz, donk si ou pa eli, ou out. Apre, lerla, le lider finn ena, anfin, bann instans finn donn lider le pouvwar de koopte ou le privilez de koopte sertin manm. E souvan, sa finn poz problem, ena dimoun ki'nn dir ki, vwala, donk, bann kriter pou koopte. Non, be ou realize, me ou kone, avek letan, avek lexperyans ki ou al realiz, vremem pouvwar koopte ki manier li helpful, ki manier li ed ou. Mo pran zis de lexanp. Ou pran dan sirkonskripsion nimero 14, Karl-Anne Ganoo ale. Be alor, eski nou les sa sirkonskripsion la orfelin? Ki nou fer antretan? Be lerla ou trouve ki sa zouti ki ou apel koopte la, li rann ou servis kan ou ti ena enn pouvwar koopte, lerla ou koopte kikenn dan sa sirkonskripsion ki vini, ou gagn sa lavwa sa sirkonskripsion e ou trap sirkonskripsion, ou tionbo li. Li parey, mo kapav repet ou dan nimero 18. Donk, sa pouvwar koopte la, li enn pouvwar ki ou gard li la, ou pa servi li ninport kan. Enn lider ki sanse, enn lider ki rezone, kan li ena sa pouvwar, li pa pou servi li ninport kan, pou enn wi, pou enn non. Li servi li dan enn ka dextrem itilite e ki li bizin konn servi li. E se sa ki finalman tou bann manm inn rekonet ki sa pouvwar la. Mintnan, ok, si ena enn soz, lider, ou kone, ti vinn kouma dir enn maladi, be la nou dir, ok, se le komite santral. Non, be, ena dimoun inn panse ki finn ena abi lor, avek sa pouvwar la. Anfin, ou kone, panse la, be, ou kapav ena boukou panse, me ou bizin get tou dan son lansam, hein. Ajay Gunness, nou retourne apre sa poz la. Tempo la so. Ou lavwa, ou simin. Top FM, where it all happens. Serving Mauritius. The fastest growing online media, topfmradio.com. Top FM, Top FM, Mauritius. You Are the DJ is brought to you by Mauritius Telecom. Salut à tous, c'est Ryan. Retrouvez-moi tous les soirs entre 19h, 22h pour votre émission que vous aimez tant, You Are the DJ, powered by Mauritius Telecom. Wi, ou anvi fer plezir lafami, ou anvi fer plezir ou mem, ou anvi ekout enn ti sega, enn ti Bollywood, enn ti remix, enn ti romantik. No problem. Tous les soirs, 19h, 22h, You Are the DJ, powered by Mauritius Telecom. You Are the DJ is brought to you by Mauritius Telecom. Tempo la so. Ou lavwa, ou sime lalimier. Nou de retour sur le plateau de Tempo la so avek nou invite Ajay Gunness, sekreter zeneral du MMM. Avek li, nou pe koz lakonstitision du MMM avan ki nou pas lor bann lezot size daktialite, politik sirtou. Ajay Gunness, pou revinn lor konstitision, ena enn lot zafer ankor ki, enn lot rekomandasion, mo ti a kontan gagn ou lavi lor la. Sa task force sa ti pe propoze ki le lider, donk, swazir enn dimoun. Donk, kan li pe remet so pos an ze, donk, kan li pe remet so leadership an ze, donk, li vinn enn tandem, parey kouma, mo pa kone mwa, si nou kapav pran lexanp, prezidan e vis-prezidan Dezetazini. Donk, eski lor la finn ena kit amannman? Ben, evidaman, nou pa'nn retenir, parski le task force ti, e le komite santral osi pa'nn retenir. E donk, le task force ti vinn propoz ki bizin enn joint ticket. Wi. Le term ki ti servi, se enn joint ticket, leader e deputy leader. E, dimoun de so swa, non, li pa presize. Non, non, non. Ti dir le leader e le deputy leader. Donk, enn joint ticket. Setadir kan dimoun vote, li bizin vot toulede ansam. E dan enn premie tan, li ti pou eli par nou Lasanble Delege, dan deziem tan, sa kolez elektoral la ti pou tou bann manm di MMM. Evidaman, le biro politik pa'nn retenir, le komite santral osi pa'nn retenir. E bon, nou pou al divan Lasanble Delege san sa. E enn delege, ninport ki delege, li an drwa poz kestion e li pou gagn tou explikasion. Donk, sa n'a pas été retenu. Parski nou panse ki, Poz lakestion ki fer, enn deba, enn deba. Ah, nou pa trouv li fezab, nou pa trouv li korek. Dabor, pou al ouver enn eleksion dime, ou pe vinn dir mwa ki dan X letan, tou bann manm, koumadir, nou pe al fer bann primer dan, nou pa ankor ariv ziska la, get sa, nou bien demokrat. MMM se le parti pli demokratik ki ena dan Moris, e mo krwar dan boukou pei dan lemond, me kanmem, ena enn letap a ne pa fransir, nou dan Moris zordi. Wi. Nou res dan Moris. De trwa kestion ankor. Sa komite de saz, inn retenir, inn amande, inn rezete? Komite de saz. Ki pou vey o respe de la konstitision. Non, nou gade, nou gade, nou gade komite de saz. Me, e sa propozision pou ki okenn dirizan pa pou kapav res o mem pos plis ki 10 an. Sa, ben, nou gade, nou gade, me nou dir, nou azout enn prealab lor la, ki, savedir, si Lasanble Delege, mo kapav, ok, nou dir, personn pa kapav okip mem pos de responsabilite plis ki 10 an. Sof ki si li gagn laval de Lasanble Delege. Parski Lasanble Delege ki siprem, dizon zordi mo pe fer sekreter zeneral, dizon ariv 10 an, ben, lozikman, dapre nou konstitision, mo pa kapav okip sa pos la. Me si dime Lasanble Delege nou vote, dir non, ben, ou kontign res sekreter zeneral, mo kapav res sekreter zeneral. Donk, inn garde avek sa provizo ki se Lasanble Delege ilteryerman. Donk, personn pa kapav kimil mem pos plis ki 10 an, a kondision ke Lasanble Delege, si Lasanble Delege desid otreman, lerla, li gard so pos. E lefet ki, anfin, la propozision ki, si zame MMM vinn dan pouvwar, donk apart le lider e le lider adwin, okenn lot dirizan pa pou kapav, an mem tan, et minis ou detenir enn pos dan gouvernman e detenir enn pos de responsabilite dan le parti. Non, la, seki nou pe dir, se selman le sekreter zeneral. Si dime le MMM vinn dan gouvernman, se selman le sekreter zeneral. Pou linstan, Ajay Gunness. Wi, ki pou linstan mwa. E donk, ki se selman le sekreter zeneral ki pa pou okip enn pos, parski la responsabilite d'enn sekreter zeneral d'enn parti, li enn gran responsabilite. Alor, li pa, e souvan nou gete dan lepase par lexperyans, kan enn kamarad minis eli sekreter zeneral, se le travay di parti ki soufer. Alor, lakoz sa, nou, nou le ki, koumadir, le sekreter zeneral, se enn dimoun a plin tan pou le parti, donk li, li pa okip okenn fonksion ministeryel. Sinon, tou bann lezot kamarad, lider, depiti lider ou trezorie ou ninport kisannla, li kapav minis e li kapav okip so bann fonksion, li kapav office bearer dan parti, sof le sekreter zeneral ki pa kapav. Donk, se plis enn reze ki enn amannman. Non, pa neseserman enn reze, li ti koumsa dan nou lansien konstitision. Nou gard seki ti ena dan nou lansien konstitision. Savedir nou konstitision egzistan. Nou konstitision aktiel, li exakteman seki mo pe dir ou. Savedir sekreter zeneral, li, dime, MMM o pouvwar, le sekreter zeneral, li pa sipoze okip okenn fonksion ministeryel ou PPS ou kwa. Nou gard seki li ete aktielman, nou gard sa. Nou prefer prezerv sa. Donk, ou ki'nn asiste tou sa bann deba la, aster la, si mo dir ou koumsa, be, fer enn konparezon ant le dokiman ki'nn soumet par le Task Force e sa dokiman ki pou al prezante devan le komite santral, le nouvo dokiman, donk ou pou dir 90 poursan retenir oubien inpe mwins, li paret inpe mwins. Non, non, ou pe trap, ou kone, get sa, li enn gro dokiman sa, get so lepeser. Li enn gro dokiman, ou pe pran, evidaman, lor bann lezot pwin lor ki nou dakor. Me nou pa pou ouver enn diskision lor bann pwin ki nou pa dakor. La, ou pe ouver enn diskision, evidaman, lor bann pwin kot finn ena deba. E lor sa bann pwin la. Me ena koumsa boukou, boukou pwin ki finn ale let a lapost parski li korek, li pena okenn diskision pou fer. Alor, si mo montre ou dokiman la, ou mem ou pou trouve, par exanp, lor eleksion politik nasional lokal, ou pou get lor group parlmanter, ou pou get konsey minisipo, tousala inn ale san okenn problem. ou ale lor komision de fam, lazenes militan. Donk, tousala, pena okenn problem. Alor, kouma mo pou dir ou, mwa, ki lagran mazorite de seki task force ti propoze finn et aksepte, dan sertin ka, inn amande, e dan dot ka, petet nou pa'nn aksepte li. Me li koumsa. Se sa, enn vre deba demokratik a linteryer di MMM. Enn kestion lor le prezidan de sa task force la, ena pe dir ki li pe sanksione, ena enn problem Steve Obeegadoo dan MMM? Non, pena okenn problem Steve Obeegadoo. Bon, ti ena, kouma nou finn dir, ti ena dan dernie, avan dernie biro politik, nou ti ena enn diskision parski lor enn lartik de pres ki ti ena, donk, nou finn ena enn diskision fran dan le komite santral, enn diskision ouver, enn diskision intans ant tou bann militan, tou bann kamarad dan komite santral. Sakenn finn dir seki li anvi. Kamarad Steve Obeegadoo ti la, li'nn dir seki li bizin dir. Donk, tou dimoun, kouma dir koze, linz sal nou lav ant nou. E mintnan, nou finn dir, nou tourne, nou panse ki tou pou evolie pozitivman, e mo kapav dir ou deza, li pe evolie pozitivman, e donk, pena okenn problem. Ou kone, enn fwa, nou gagn tandans gonfle bann tipti, tipti zafer, kouma dir, rod kiksoz kot pena. Me alor, tout est dans la bonne voie de ce côté-là, pena okenn problem. Okontrer, Steve, mo touzour... Non, mo poz ou lakestion, me eski zot inn repros li sertin tener ki li'nn dir dan linterview la, wi? Evidaman. Sete sa le deba, me li ti enn deba a linteryer, kouma dir ou, linz sal la inn lav ant fami. Be, pa vinn dir mwa, dir ou ki nou'nn lave ant fami, sinon mo ti pou bizin vinn lav li dan piblik. Nou'nn lav linz sal la ant fami, akoz sa mo pa finn amenn li kot enn dobi dan larivier, non? Nou finn lav li a linteryer, ant fami, e sakenn inn repros seki bizin reprose, e sa inn gagn explikasion ki bizin gagne, e mintnan, se sa ki apel enn bon militan. E mo rapel ou ki Steve Obeegadoo, se enn militan 76, parey kouma mwa, kan mo pe travay, mo pena laz vot dan nimero 10, li, li pe travay dan nimero 8, e li behave kouma enn militan ki kontan so parti. Sinon, kouma mo dir ou, lepok ki Ganoo pe ale ou Ramano pe ale, ti pou ale, me li'nn res a linteryer di parti pou amenn so konba e pou donn so koudmin, pou ki mo felisit li. Li la, zordi. Be zisteman, ou atre ou pe tann mwa lapers, me nou vinn lor bann demision, alor sa. Avan ki nou koz Ganoo, nou koz Ramano, eski le MMM finn dizer le ka Zouber Djoumaye? Get sa, mo'nn toultan dir, kan enn kamarad li avek ou, e li kite, li ale, li pa fer plezir sa. Li pa zoli zoli, li pa fer plezir. Me enn bon bout letan, mo krwar sel ka dan Moris, sel depite depi lindepandans, mo krwar si ou realize, si ou get bien, sel depite kan inn ale, pa ena personn ki finn swiv li. Sinon, normalman, kan enn depite kite, ou gagn enn grap dimoun otour de li ki vini dan so sirkonstans soutenir li. Mo sir ou bizin obzerve osi ki personn pa finn ale. Li finn ale tousel, nou finn al fer rezional, e sel dimoun ki so sirkonskripsion, inversman, so sirkonskripsion zour li demisione, bann kamarad la dir li to bizin demisione, rann nou nou vot. Parski li pa finn enn politisien de proksimite. Li finn enn politisien de salon, li finn enn politisien, bon, li mem konn bann rezon ki fer, bann rezon la bankal. De tout fason, kan li pe vinn dir ou zordi, li pe vinn dir ou so bann rezon ki fer bizin ale. Be mwa, mo poz ou enn sel kestion, pou vinn fer politik otreman, mo ti pou dimann la, mo dimann ou, ou trouv enn lagazet inn mete ki Dokter Zouber Djoumaye pe al enn konferans, ki le lider di MMM ti swazir li pou ale, enn konferans IPU. Be li ti dan bann deba a linteryer di parti. Li kone ki le MMM finn gagn long diskision depi taler 3 mwa, 4 mwa, lor bann konferans internasional. Parski nou, MMM, kan nou fer enn travay, nou fer li serye. Nou dir ki nou ratas bann parlmanter, par exanp, panafrikenn, nou ena Franco Quirin e nou ena Reza Uteem. E ou'nn trouv li, la zot finn eli dan Komision Lasante, mo krwar Franco inn eli vis-prezidan, parski nou fer enn travay souteni kontini. Nou ti dir dan IPU, se Adil Ameer Meea ki ale, li swiv travay la, li pran dosie, donk ena enn kontinite dan travay la. Be, akoz kamarad Adil Ameer Meea pa'nn kapav ale, donk nou desid dan le biro politik ki nou avoy, se le MMM deleg Dokter Zouber Djoumaye. E answit, ti pou ena enn kontinite dan travay parski ti pou report back. Me la, dan tou sa, ou vinn dir ki ou pe fer politik otreman. Kan ou konn sa detay la, ki ou ti bizin fer? Ou ti bizin dir non, be les enn lot MMM ale pou ki ena enn swivi dan travay la, pou ki ena enn, kouma dir koze, report back. Me samem mo dir ou zordi. Me selman, Ajay Gunness, ou mem ou fek dir ki ou la depi 76. Ou oblize dakor avek mwa ki le lider finn kanmem ase tann avek le Zouber Jumai. Li, kontrerman a bann lezot ki'nn kite, li pa'nn osi sever. Mo ena mem linpresion ki ou'nn pli sever ki Paul Bérenger lor ka Jumai. Non, get sa. Kamarad Paul, nou pa'nn sever. Mwa osi, mo pa'nn sever la. Mo pe dir ou, si ena pou vinn sever, nou kapav vinn boukou pli sever. Mo pa le vinn sever. Mo pa krwar mem nou bizin vinn pli sever. Li'nn ale, mwa, mo dir ou fondamantalman, limem, probableman, li pa ankor konn so rezon ki fer li'nn ale. Bon, li'nn ale, e nou, nou'nn fer enn rezional, nou pena okenn traka dan sa rezional la, e nou kone ki li, kouma dir koze, li mem li pa kone where he stands now. Abe, nou les li, les lavenir ava okip de Dokter Zouber Jumai. Nou, kouma dir koze, pou nou, li'nn fini inpe di pase, dosie di pase. Ou realize, dan Moris, ou'nn gagn dan lespas enn semenn, dimoun inn aret koz Dokter Zouber Jumai, en. Ou ki pe koz li? Finn ena lot demision ankor. Ou ki pe koz li zordi? Me mo krwar dan Moris antie, Moris, mo pa'nn tann enn dimoun ki zordi pe dir ou ki Dokter Zouber Jumai inn kit MMM, mo pa'nn tande, mwa. Antouka, li'nn fini soz di pase. Demision Zouber Jumai finn eklipse par lezot demision. Anfin, mo pa krwar mem pa ti ena lezot demision, li ti pou eklipse par limem, li. Me, ale, Paul Bérenger, ki'nn komant la sision dan MP, li paret li'nn tir plis lor Rafiq Sourifan e Joe Lesjongard ki, ki fer, en, Ajay Gunness? Bon, nou pa'nn komant as such sision dan MP. Get sa, MP, seki pe arive, li ti previzib sa. Parski ou ena enn lekip ki'nn kit MMM, me tou pa parey ladan. E ladan, dizon ki, kan ou get seki pe arive, li ti previzib sa, parski sakenn ena zot prop lazanda ladan. Lesjongard, li, li sort dan MSM, li ena so prop lazanda. Ou ena Sorefan, li sort dan Travay, li ti vinn dan MMM, li ena enn lazanda prop a li. E ladan, zot finn ris Ganoo avek zot, e Kavi Ramano. Jean-Claude Barbier, li'nn al pou bann lezot rezon, en. Ou kone ki manier, a enn moman done, sipozeman li ti bizin donn enn explikasion lor enn, li ti bizin donn enn explikasion, alor, li pa finn vini pou donn so explikasion, apre li'nn pran so distans, donk li'nn al pou bann lezot rezon. Donk, sete bann sink dimoun de bann, mo pou dir bann, sakenn ena enn prop lazanda ladan. E bann sitiasion koumsa, zot pa tenir, li pa tenab. E seki finn arive zordi, zot finn eklate. E zordi, zot pou konpran ki apel diriz enn parti, ki apel roul enn parti. Souvan defwa, nou vinn dir, kre enn parti, form enn parti, fer enn parti. Me pa li sa, li pa koumsa. E seki nou kontan, nou, zordi, tou bann militan ki, probableman pou enn rezon ou pou enn lot, ti swiv sa bann la, parski zot finn les zot mene ek sa bann la, sa bann militan la pe retourne. Ki li dan nimero 14, sirtou dan nimero 14 e nimero 18, sa bann militan la, e nou fer enn lapel a zot, zot retourne, nou pena okenn problem, nou kone ki masivman zot pe retourne, nou laport ouver, tou sa bann militan ki ti swiv sa bann espes dirizan la ti ale, donk laport ouver pou zot, zot. Bann dirizan osi? Kavi Ramano osi? Mo pa'nn dir ou dirizan ditou la, mo pa'nn tann mwa, ou tann mwa bien. Be, nou ava gete dan lavenir, me pena okenn kontak ek Kavi Ramano. Mwa, mo'nn lir atraver lapres ki li finn dir, ki term li'nn servi, ou mem ou pou dir mwa, ki, anfin, li kapav pe panse, be, nou pena okenn kontak avek personn dan sa lekip la, e mo'nn konpran si ki zot pe al siez an indepandan. Alor, bonn sans a bann indepandan. E Ganoo? Mo'nn redir ou, pena okenn kontak avek okenn sa bann la, me par kont, nou ena plin kontak avek tou sa bann kamarad militan, militant de la baz ki, pou enn rezon ou pou enn lot, par lamitie ou par kamaradri, zot ti swiv sa bann kamarad la, sa bann kamarad la pe retourne masivman e nou an kontak ek sa bann kamarad la e nou pou akeyir zot a bra ouver, sa bann kamarad. Nou profit de lokazion pou nou koz enn zafer ki bien serye, Ajay Gunness. Kan Paul Bérenger pe kritik lefet ki Joe Lesjongard avek Rafick Sorefan inn sorti dan bann diferan parti, eski se pa enn problem zordi ki nou gagne e pa zis dan MMM? Lefet ki nou, ena fwa bann parti politik akeyir transfij dan enn sertenn fason. Bon, kwake Sorefan, mo pa kone si pa li ti depite letan li'nn vini, me Joe Lesjongard ti deza dan MSM. Eski se pa enn problem ki, savedir kan nou pran dimoun pou bann soz ponktiel, apre lerla ariv enn ler nou retrouv nou avek enn problem e nou dir nou regrete? Non, be se sa ki nou pe dir. Aster nou, get sa, enn fwa dan politik ou bizin fer ou mea culpa. Zordi, seki nou pe fer, e se sa ki nou pe dir, zordi nou screen bien. Kan nou pran, kan nou aksepte kikenn, nou bien bizin fer enn screening, parski pli divan, sa bann dimoun la, e lot zour mo pe get, vremem mo pe get Ganou dan lagazet L'Express, li pe dir, "On m'a trahi." Be, lerla, mo krwar li bien gagn so zafer lor rezo sosio. Dimoun dir, "Be, twa ki'nn trayir Bérenger, donk latraizon, et cetera." Donk, mwa, mo krwar ki li inportan, zordi, ki kan nou aksepte enn kikenn, ki nou screen bien, nou get bien dimoun ki nou pe pran, parski li inportan ki dimoun la adopte ou filozofi, adopte ou prinsip, adopte ou lalit ki ou pe amene dan ou parti, li kone ki vizion ou ena, li bien inportan sa, parski ou pa kapav pran ninport ki dan parti. Ajay Ganesh, avan ki nou vinn lor bann lezot size, ena enn oditer apel François, mo krwar ki anlign depi enn bon moman. François, bon apremidi. Alo, François? Ah, François inn rakrose. François inn pran lalign tro boner. Ale, be nou pran enn poz alor, avan ki nou atak bann lezot size. Tempo La Show. Ou lavwa, ou sime lalimier. Top FM, where it all happens. Serving Mauritius. The fastest growing online media, topfmradio.com. Top FM. Top FM. Mauritius. Top FM, where it all happens. 106 in the South. Top FM. Tempo La Show. Ou lavwa, ou sime lalimier. Nou de retour sur le plateau de Tempo La Show avek nou invite Ajay Ganesh, sekreter zeneral du MMM, e avek li nou pe diskit bann laktialite politik. Ajay Ganesh, ou santi vreman ki ena enn marmit la inn bwi, kouma bann la pe dir, li normal a sa lepok la? Bon, get sa, li kler. Nou pa ki mem ariv dezan, hein. Bon, li kler ki, ou kone kan ou gagn gouvernman ki inn eli par defo, me li ti toutafe previzib sa osi, ki ou pou ena tou sa bann sekous ki ou pe trouve. Dabor, premie zafer, se enn sekous o nivo leadership, alatet di pei. Nou le nou pa le, sa pei la, depi ki finn pran an 2014, ou santi enn mank de leadership. Malerezman, Sir Anerood Jugnauth nepli ena leadership. E la kot le pei vinn pli instab. Kan zis avan li ale, li vinn dir ou ki li pa pou terminn so manda. Kan avan li al an Amerik, li vinn dir ou, limem dan enn konferans de pres, li vinn dir ou ki li pa pou terminn so manda, li panse li pa pou terminn so manda, ou donk, pou li panse ki Pravind Jugnauth, li pena swa, Pravind Jugnauth pou bizin vinn Premie Minis. Me la, li grav. Ena de kiksoz la ki serye. E la, kan li retourne, sa kou la, li pa donn ou enn kalandriye de kan li pou retir li, li les sa sitiasion instab la perdire. E enn pei dan enn sitiasion instab koumsa, kot enn Premie Minis finn dir li pou retir li, li pa donn ou okenn kalandriye, evidaman, li ena tou so linpak lor lekonomi, lor pei la, lor linvestisman, partou, li kre enn sitiasion instabilite. Mintnan, kan li fini dir ou sa, li vinn dir ou, li, kouma dir koze, nou krwar nou, li krwar nou dan enn monarsi. Li, li vinn dir ou, be kan mo pe ale, mo pou tir kouronn la depi dan mo latet, mo pou met sa lor latet mo garson. Se mo garson ki pou vinn Premie Minis. Get sa, konstitisionelman, legalman, Pravind Jugnauth demin, li kapav vinn Premie Minis. Me nou dan Moris la, napa vinn koz Westminster, sipa Theresa May, napa vinn koz tousala avek mwa, parski dan Moris, nou toultan kone depi lindepandans, ki ou pran li kan Sir Seewoosagur Ramgoolam ti vinn Premie Minis, ti prezant li kom Premie Minis. E dimoun ti vote an konesans de koz. Kan Sir Anerood Jugnauth ti vini an 82, ti prezant li an 76 dabor. Kan nou prezant, MMM prezant Anerood Jugnauth Premie Minis, e li pa vinn Premie Minis, li vinn lider lopozision. Kan an 82, nou prezant Anerood Jugnauth Premie Minis, lapopilasion vote. An 91, Anerood Jugnauth, ou pran 2000, ti prezant Paul Bérenger e Anerood Jugnauth, lapopilasion ti kone. E la, kan ou pran Navin Ramgoolam, ti prezante kom Premie Minis e dimoun ti kone. La, li vinn ankor pli grav, kan ou gagn de partner lalians vinn dir ou ki zot ti okouran. Apre zot rektifie, zot dir ou nou pa ti diskite. Me dan premie tan, zot vinn dir ou, wi, zot ti okouran ki Sir Anerood pou retir li, Pravind pou vini. Be sa, li ankor pli gran eskrokri politik. Alor la, seki bizin fer pou sa pei la, seki Sir Anerood Jugnauth bizin retir li avan tro lontan. San tro tarde, li bizin kapav retir li, parski li pe kre enn sitiasion instab, li mem inn dir li. Pravind Jugnauth, li, dapre lakonstitision, kouma mo dir ou, li pou kapav vinn Premie Minis. Me moralman, li pena le manda moral. Me mo pe dir ou ki li bizin fer, kouma enn bon demokrat. Kouma enn bon demokrat, li bizin dan enn dele rezonab, amenn sa pei la aux urnes. Savedir, retourn lapopilasion so vot, al dan eleksion zeneral, li poz so kandida kom Premie Minis, les lapopilasion swazir an tout serenite. E mwa, mo garanti ou, si dernie eleksion ou ti vinn prezant Pravind Jugnauth kom Premie Minis, ou ti vinn dir zot ki Pravind Jugnauth pou vinn Premie Minis sa pei la, mo sir ou rezilta pa ti pou koumsa. Alor, zordi, le pei pli sa tarde, sa sitiasion la tarde, pli le pei pou vinn ingouvernab. Zordi, pei la pe vinn pli ingouvernab. Zordi, kan ou get kat kote pei, telman ou ena enn mank leadership, telman ou santi ki pei la instab, ki ou pe trouve? Zordi, ki ou finn trouve? Yer, ou trouv senior advisor Premie Minis vinn dir ou linvestisman sekter prive pa pe vini. Koripsion, kan ou gete, zordi kan ou get bann skandal ki pe tap sa pei la. E ou koumanse depi lepok BAI. Zordi ou ena Omega Ark, ou realize inn fini pran Apollo Bramwell, li kouma dir, rant dan ou lakaz, mo vinn aste ou lakaz. Mo dir, mo fini rant dan ou lakaz, mo fini okip lakaz la, me kas mo pankor donn ou. Li ekivalan sa ki pe fer avek Omega Ark, Apollo Bramwell, 2 mwa la. Minis de Finans dir ou pankor gagn kas, si lafin di mwa pa gagn pou tir li deor. E isi, inn fini sanz plak, inn fini met non dan lopital. Ou finn gagn, zordi, kan ou get ki manier, ou get dimoun permi, la ou ena enn dernie skandal ki Pauline komante. Malerezman, parlman ferme, kan parlman pou ouver, li pou revinn alasarz. Se le dosie gaz, Petredec. Dimoun pankor pran konesans bien de sa dosie lasa de gaz. Enn lot Betamax. STC limem li fer enn lexersis de tender pou aste gaz. Limem, li dir ou li pou al fer enn restricted bidding. Savedir li restrin so bidding, li dir, limem li fer enn rapor, li dir li eliminn Petredec parski dan lepase, Petredec inn bien kouyonn zot. Le term ki li servi, li dir deceitful, inn kouyonn zot. E ki manier ou gagn unsolicited bidder, li kone ki pri sa bann wit lezot firm ki fer enn restrictive bidding, ki manier li, li kone e li avoy bidding par mail. Kan li avoy par mail, lerla, se pa STC ki desid donn li kontra, se Konsey de Minis ki bypass STC, e lor la avek rezon, bann manm STC, kan pe dir zot aprouv sa, bann la dir, "Be ki nou pou aprouv? Nou pena nanye pou aprouv, nou, nou ena zis to take note seki kabinet finn fer." Be ou realize kalite kalot STC pe donn sa bann gouvernman la, bann dimoun dan gouvernman, be pou montre ou ki pena leadership zordi. Ajay Gunness, nou rapel nou bann oditer ki nou pe atann zot lapel lor 213 7777, 213 7777. Pou le moman, nou pran enn seri dapel, nou ena Bikari an lign. Bikari, bon apremidi. Bonswar, misie le zournalis de Top FM. Bonswar, Bikari. Bonswar. Bon, wi, bonswar. Bonswar, misie Ajay Gunness. Bonswar. Mo'nn gete, mo'nn etidie tou, mo trouv tou korek, tou seki ou dir 2 an, 10 an la, de manda la, li bon. Ler ou al dir manb de delege la, la, mo trouv inpe pa tro bon sa. Ou konpran la? Mwa, personelman, mwa, Bikari, mo pa trouv sa bon. Ti bizin zis sa 2 an la. Sinon pa li pou revinn parey. Zis enn ti, ou dir, bon, pe fer enn nouvo zafer. Ti bizin les li lor nouvo la mem. Les li sa de manda la ek 10 an la. Ler al met, kouma dir, delege la. La, kouma dir, pe enn lot zafer la. Lerla toultan, kouma dir, ou kone, nou swiv politik, pa aster la, komie bann ane nou swiv politik, nou ena lexperyans, nou tou preske nou swiv sa, nou tou, sirtou mwa, Bikari, li kapav 40, 40 plis mem, mo ena lexperyans. Sa ti bout delege la mem ki pa bon. Les li lib. Napa tou parti, mem lider mem touletan pou fer sa. Si ale nou gete enn kout, la ou pou dir mwa si bann la, si bann delege, mwa ki mo pou fer, mo osi taler ou pou reponn mwa, misie Gunness. Ale, mersi, misie, de tou, de Top FM, e mersi, misie Gunness, e tou le staff de Top FM. Mersi, Bikari. Mo krwar Ajay Gunness, li pe koz konstitision mem. Non, anfin, mo konpran li. Non, me li bon ki misie Bikari inn koz sa. Bon, de tout fason, sa li pou al divan nou Lasanble Delege la, hein. Le dokiman pou al divan Lasanble Delege, li pa final, se Lasanble Delege ki pou deside, sipa pou mintenir seki nou pe propoze ou pou amenn bann amannman, parey kouma Komite Santral inn amann seki biro politik ti propoze. Donk, nou les le swin a bann delege, bann delege pou diskite pandan enn mwa, e Lasanble Delege ava pran so desizion. Nou ena Port Messor an lign, Port Messor, bon apremidi. Port Messor? Port Messor? Non, mo krwar Port Messor inn rakrose. Allô? Allô, allô? Oui, allô? Oui, vous êtes? Oui, oui. Mo kas pou fini, me bonswar, les invités. Non, ou se Port Messor? Se Port Messor? Oui, se Port Messor. Ale, ok. Oui, se Port Messor. Poz ou kestion. Bonswar, dan nimero 10, dan Saint-Jean-Michel, Ajay Gunness. Ah, Ajay Gunness. Bonswar, Ajay. Bonswar, bonswar. Oui, bien kontan ou pe explik lapopilasion lor adezion Pravind Jugnauth kom Premie Minis. Me ou mem pe fer kanpagn la, la. Parski, alo? Oui, oui, ekoute. Parski dan 2014, kan ti pe fer negosiasion, lider lopozision ti pe negosie ar Parti Travayis, lerla li ti moral, enn lider lopozision, li pe negosie ek enn Premie Minis, ferm parlman, negosie pou fer lalians, e sa osi enn pou al fer prezidan 7 bann ane, ek enn pou fer Premie Minis 5 bann ane. Alor, ou pe dir ki Ajay Gunness, misie Ajay Gunness, ou pe dir si Pravind ti prezant li kouma Premie Minis, li ti pou tonbe. Nou, nou pa ti al pou fer Premie Minis, ensit nou. Nou ti al bar sime sa diktater ki apel Paul Bérenger e Navin Ramgoolam pou aret sa pei la, pou blok sa pei la, pou akapar sa pei la. Ou kone, ou kamarad, ou bann kamarad travayis, seki pa'nn gagn tiket kom Jeetah, Jim Seetaram, Kader Seidosend. Bann la ki plas zot ti pou okipe, si enn ti arive 60-0 dan pei la? Ou kone, sa pei la ki ti pou arive, misie? Ou reponn nou. Ok, mersi, Port Messor. Ah wi, mo konn kamarad Port Messor, enn gran azan MSM, bon. Be, dabor, li'nn reponn mo kestion limem. Finalman, mo krwar nou'nn gagn repons. Li vinn dir ou nou'nn fer enn alians, MMM Travayis, Ramgoolam ti pou al prezidan, Paul Bérenger ti pou al Premie Minis. Be nou'nn al dir lapopilasion, nou pa'nn kasiet. Kan nou'nn fer sa, Nou vinn dir lapopilasion, vwala ki nou pe vinn dir ou, nou pe vinn dir ou, Paul Bérenger pou Premie Minis, Navin Ramgoolam pou Prezidan, be si ou le, ou vote. Nou finn perdi eleksion, nou ena bann rezon. Bon, an dot mo, lapopilasion inn vot lot kote. Be samem ki mo pe dir, ki ti bizin fer, si ou ti ena lintansion ki Pravind Jugnauth vinn Premie Minis? Be, be al koz laverite ek lapopilasion, dir ki Anirudh Jugnauth pe sof ban pandan de bann ane, li pe azir kouma enn paravan, e answit paravan pou avanse, pou sorti, papa pou tir tronn, tir kouronn, met lor latet garson. Ou ti dir sa lapopilasion, si popilasion ti vot li, be, mo pena okenn problem lor la, mwa. Be ou pa'nn fer li ek lapopilasion, ou'nn fer enn eskrokri, ou'nn fer enn swindling politik, e se sa ki mo pe dir ou, dan Moris, napa akseptab. Nou ena Roshan an lign. Roshan, bonswar. Wi, bonswar. Ajay Ganesh, bonsoir. Ekout ou, poz ou kestion. Wi, bonswar, misie Ajay Ganesh. Wi, bonswar. Telefonn, wi, ale, nou ekout ou ankor. Ale, ale, Roshan, koze. Wi, bonswar, misie Ajay Ganesh. Bonswar. Non, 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 non. Roshan, malerezman, ena enn problem avek ou telefonn, mo krwar. Ou pe tann mwa la, misie? Ale, koze, nou seye. Ale, non, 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 nou pa kapav. Nou pa kapav, nou pa pe konpran. Me, Ajay Ganesh, ou pe dir tousala, ok, me selman an mem tan, mo trouve se lopozision ki pe plis fragmante, on dirait ena osi problem dan lopozision. Bon, lopozision ena, bon, ou pe dir lopozision pe fragmante, mwa mo trouv MP ki'nn fragmante, lopozision pa'nn fragmante. Non, MMM kanmem inn perdi enn sision, bann, ena dir pir sision depi 93. Wi, me sa ou pe remont mwa 2014, ou pe remont mwa 2014, zis apre eleksion zeneral, tousa, li lwin deryer nou zordi, de bann ane, li lwin deryer nou. Ou kone, dan politik, enn zour li boukou sa, enn mwa li boukou, enn semenn li boukou. Me bann kiksoz evolie bien, bien vit. Ou'nn get nou kongre laniverser, kan nou'nn fer le 25 septam la. Mo sir ou'nn asiste, ou'nn get lor Facebook, ou'nn get tou ki manier. La, nou pe prepar nou meeting pou le 11. Sel parti politik, okenn parti politik pankor fer meeting depi eleksion zeneral. Nou pe al fer nou meeting a Bar Chacha, le 11, la, le 11 novam. Zis alavey ouvertir parlman. Kifer nou'nn desid pou gard enn meeting alavey ouvertir parlman? Pou nou denons le gouvernman. Parski ena boukou kiksoz ki pe pase dan sa pei la. Ena telman, telman kiksoz. Ou realize sa pei la, ou zis pran Heritage City. Seki'nn pase kan ou asize, ou reflesi. Enn lot pei, enn gouvernman, ale zis lor dosie Heritage City sa. Ou realize sa dosie la koumanse. Ou rapel Vishnu Lutchmeenaraidoo vini, Highlands, Smart City. Lerla tir sa kan li pa la, tir enn bout Heritage City, donn sa Roshi Bhadain. Pran Premie Minis la, Anirudh Jugnauth, al Dubai. Shaukat Ali Sudan, al rod kas Dubai. Alor, ti mama Dubai ti pou sa. Ti mama Kuwait ti pou donn lamone. E fini pran konsiltan. San pas par tender, Stree Consulting. Sipa 135 milion bizin peye. Fini fer tou san fer soil testing. Lerla ou gagn enn advisor, senior advisor, minis de finans, vinn ek enn rapor. Sa kou la, dan Konsey de Minis, Konsey de Minis met so Premie Minis an minorite. Vremem enn feyton sa. Met so Premie Minis an minorite dan Konsey de Minis. Trwa semenn apre, misie Roshi, Premie Minis la vinn dir ou, kan ou gagn de kominike Konsey de Minis sorti, enn la dir ou, proze la inn revived. Premie Minis bizin fer enn konferans de pres pou vinn dir non, pa dir revive, inn dir to reconsider. Lerla kifer, la fer enn komite, trwa, kat dimoun, sink dimoun. E si sa pa komik, me ki ou apel, pardon, ki ou apel pa komik dan pei la? Ajay Ganesh, nou ena Mamad an lign. Mamad, bonswar. Mamad? Wi. Bonswar, Ajay Ganesh pe ekout ou. Wi, bonswar, Ajay, bonswar. Bonswar, Mamad. Kamarad lor plato la, kamarad lor bann Top FM, tou bon, dezole, enn gran bonswar. Bonswar. E mwa, mo trouve ki aktielman, ki kot nou pe pase dan, mwa, antan ki militan, mo pou koz li fran, kot nou pe pase dan MMM, sirtou mwa, mo dan nimero 2, mo panse, mwa, lorgey bizin met enn kote aktielman. Mo panse ki bizin reinifie tou bann lafami militan. E sa, ena sertenn fer erer, nou dakor, mo parfetman dakor, ena sertenn erer inn ale, me laport bizin ouver toultan. Si ena bizin demann eskiz, koze, parski ena lorgey, ena sertenn ki ena lorgey, me sirtou mo pran bann latet lao, be bizin tire sa bann zafer la, fer reinifie tou. E la, enn lot zafer, mo dir, ou bizin, la, aktielman, kot sa pei la pe ale, nou konpran, sirtou nou, nou bann zanfan gradie dan lakaz, ena pena travay, mo panse bizin ena bann bann kanpagn lafis pli akselere, pli agresif e osi, mo panse bann meeting, sirtou bann kongre, tousala, bizin desann koumans lor terin, parski dimoun la pe fin. Mamad, kan ou pe dir reinifier, reinifier ant ki ek ki, ou? Sirtou bann ansien militan. Si ena pou vini kom Ramano, mwa, mo dir ou fransman, mo kontan, mwa, si bizin retourne. Ena erer, zot inn fer erer, mo dakor, mo parfetman dakor lor sa size. Me selman, lafami militan, enn lot, enn ras sa. Mwa, sa, ou bizin dakor, mwa, li enn ras sa. Li kapav ale, li kapav vini, li kapav kritik so parti, me selman, li enn ras, se enn ras sa. Mersi, kamarad. Mersi, Mamad. Leker Mamad inpe pli sof ki... Non, leker militan mem li sof. Dordinèman, leker militan mem. Ki bann apel sa leker dirizan mem. Apel sa leker mama, normalman. Non, Mamad pe fer enn lapel a la reinifikasyon e nou, evidaman, nou pe reinifie, kouma mo'nn dir taler la, nou pe reinifie nou bann militan de la baz dabor. An se ki konsern bann lezot kamarad, nou donn letan o tan. Me li bon mo dir enn zafer Mamad osi, ki li bizin gard an tet. Kan sa bann kamarad la inn ale, kanmem, dan sertin sirkonskripsion, nou pran, par exanp, sirkonskripsion nimero 14, be nou ena enn mari lekip ki zordi finn donn kor e am pou retrap sa sirkonskripsion la. Be di zour o landime, ou pa kapav, kouma dir koze, ou dir sa bann kamarad la, get sa, aster, Zoro pou vini, be zot avanse, non, pa koumsa, MMM li pa koumsa, malerezman, e mo sir kamarad Mamad kone ki MMM pa koumsa. Donk, nou les, anou travay from grassroot level, nou reinifie, nou reinifie, e kouma mo'nn dir taler la, mo'nn dir kamarad Mamad, bann militan ki ti ale, ki ti swiv sa bann kamarad la, par lamitie sertin, zot pe retourne zot tou, e nou pe akeyir zot a bra ouver. An se ki konsern, e la osi, kouma mo'nn dir, nou pou bien, bien, bien choosy, zordi nou pou bizin fer screening, me nou les letan o tan, nou a gete ki lavenir rezerve pou sertin dedan. Nou ena Navin an lign. Navin, bonswar. Navin, bonswar. Ah, Navin inn rakrose, mo krwar. Ajaganesh, mo ti a kontan fer ou reazir lor seki lansien Premie Minis Navin Ramgoolam finn dir. Li dir koumsa ki li pa pou pran beki, li pa pou bizin beki pou prosenn eleksion. Ou panse, a kisannla li ti pe adres sa, hein? Beki se ki pou li? Non, get sa, get sa. Li kler ki beki pou mwa, li pe vedir PMSD. Bon, MMM pa kanmem. Pa kapav enn beki. Non, les, ou'nn dir mwa reazir e mo pou reazir, mo trouv li mari pozitif. Ou kone, se MMM ki dan Lil Moris, de fwa, an 1976, nou al eleksion tousel. E nou gagn lalit a trwa. E li bon rapel pou laptit istwar, MMM tir pli boukou depite. Nou gagn 34, Travayis gagn 28, PMSD gagn 8. E zot marye pike, apre eleksion, zot fer lalians. Me li montre ou ki MMM inn ale. MMM an 2010, nou al dan eleksion zeneral tousel. E an 87 osi, nou al tousel. 83, 87. Nou al dan eleksion zeneral 2010 tousel. Nou amenn 43%. Si Anirudh Jugnauth pa vinn a la reskous de Ramgoolam an 2010, si Anirudh Jugnauth pa al donn koudme Ramgoolam. Mo oblize koup ou, Ajay Ganesh, me kan ou pe dir sa, se pa ki MMM inn deside pou al tousel. MMM ti pe negosie, me dernie ler, bann traktasion pa finn marse. Pe inport. Ale, ale, mo pran, forse li, ale, ale, mo pran seki ou pe dir. Ale, mo pran seki ou dir o bon. But the fact, li la ki MMM inn al tousel. E Anirudh Jugnauth al sov lor baz kominal, al sov Ramgoolam. E MMM amenn 43%. Realiz ou si ti ena enn lalit a trwa. Si dan sa eleksion 2010, MMM, kouma inn al tousel, si MSM ti al so kote, Travayis al so kote, be, ankor enn fwa, MMM ti pou sort viktorie. Be mwa, pou la premie fwa dan listwar, mo tann Ramgoolam pe dir, li pou al tousel. Mo espere li al tousel. Nou, MMM, nou dir li, nou pe prepar nou aktivman pou al tousel. E alor, le beki, kouma dir koze, le profiteur de toujours PMSD, nou a gete ki li pou fer. Si Ramgoolam pe dir li pa pou pran li, e mo swete Ramgoolam gard parol, be, li ava res avek so MSM, ouswa li osi, li ale la, nou gagn lalit a kat. Seki ti pou pli sin pou lademokrasi. E apre rezilta, nou a gete ki arive. E mo krwar zordi, lazenes morisien, tou lapopilasion, zot plin ek sa zwe de lalians la, e seki mo sir, swe tout lapopilasion Moris ki sakenn al so kote, ale, nou al dan batay elektoral, al manze, e answit nou get rezilta, e apre eleksion, nou a gete. Atann, Ganesh, tou parti dir sa. Ale, mo presize ki ou enn vie routie, ou finn minis osi, mem pandan enn kour moman, me ou finn minis, donk ou pa ne de la dernier pli. Ki lider politik ki, si ena enn swa ant enn lalians e al tousel, pou swazir al tousel, Ajay Ganesh? Be, get sa. Mwa, mo pe, nou a gete. Parski se pa premie fwa ki MMM dir sa. Apre, ou krwar la. Tou seki, anfin, politik, pena nanye inposib, me mo dir, me, non, ou mem ou fini reponn kestion la. Non, mo pa bizin poze. Mo pa pe dir, mo pa pe dir ou dan le ka MMM la, hein. Mo pa pe dir ou dan le ka di MMM la. Mo pe dir ou kiksoz ou pa tann mwa termine. Mo dir ou politik pena nanye inposib. Me tou seki MSM inn fer Ramgoolam la. E dimin ou al tann dir Ramgoolam pe al fer enn lalians ek MSM. Be, mwa, mo trouv sa, be, lerla lapopilasion va deside, avek tou se, e bann partizan travayis osi va deside lerla. Parski tou seki inn fer li trenn dan kazern santral, gramatin tanto mont leskalie CCID, ou kone pa kapav ena pir imiliasion ki sa. Alor, lerla mo sir ki, be, bann azan Parti Travayis ava deside ki manier zot pou reazir si sa arive. Me mwa, mo pa trouv li. Antouleka, mo pa trouv. Donk, ou pa trouv MSM avek Travayis ansam? Mo pa trouv li, mwa, mo trouv. MMM Travayis? Non, MMM Travayis, nou'nn dir li, pena nanye, e nou, nou redir li, nou pe prepar nou aktivman pou al tousel, e nou kontan, e nou bien kontan ki nou trouv Navin Ramgoolam osi pe dir li pou al tousel dan eleksion zeneral. Lerla nou gete ki arive avek MSM, be, ti a bon. Mo koz sa de soz la, me MMM, MSM. Non, pena nanye. Pena, mo'nn redir ou, la, de tout fason, avek sa eskrokri politik ki zot pe al fer, tir kouronn depi lor latet papa met lor garson, be, out of this world, kouma dir koze. Donk, nou pe prepar nou aktivman pou al tousel e nou swete, e se le swe de tout lapopilasion Moris, zordi mo sir, ou al fer enn sondaz dimin, ou al fer enn sondaz atraver Moris, e sirtou parmi bann zenn, zot pou dir ou sa se swe Lil Moris ki sak parti politik aret mont dadak lor zot kamarad. Ok, bon, ler pe pase, Ajay Ganesh, me nou ena Nila ki anlign depi enn ti moman, be nou pran so lapel. Nila, bonswar. Alo, bonswar. Oh, wi. Wi, mo ena enn repons a dir pou kouma taler la, enn misie ti koze, hein, sorry. E seki li'nn dir, se Beranze diktatir, hein. Li'nn servi sa mo la. Sa mo pa dakor ditou. Kisannla ki'nn dir sa? Taler la, enn oditer, enn alie Ramgoolam, Beranze Ramgoolam, li'nn dir sa mo la. E li finn bliye ki bann dimoun lontan ti pe travay dan kaz. Kisannla ki finn fer pou zot ozordi, ki ozordi zot ena fami, dokter, avoka, mazistra, minis de tou, par ki lafors? E si Beranze ti diktater, zame bann dimoun travay dan kann, li ti kapav lev latet kont sa bann dimoun travay dan kann la. Mo panse ena dimoun pena santiman. Zot pena enn leker anver zot mem. Mo pena telman boukou, sa tous mwa kan sa misie la finn dir sa. Mwa, zame mo pou servi enn mo, kan li kisannla, kan li Pravin, kan li Navin, kan li kisannla. Enn mo ki nou pa servi sa. Se tou seki mo ena pou dir. Mersi boukou. Mersi, Nila. Mo krwar sa se pas de komanter, Ajay Ganesh, ou... Anfin, bon, Nila inn bien rezim li. E mwa, li vre, ou kone, Paul Bérenger, lalit ki li'nn amene pou laklas travayer dan Moris. Mo krwar Morisien, nou pa bet, nou pa, kouma dir, pena rekonesans. Nou rekonesan vizavi tou sa lalit ki li'nn amene. E se sa ki mo dir. Zordi ki pei la ki'nn fer? Nou pei finn gout zestion travayis. Nou'nn kone ki li finn ete pandan 9 bann ane. Nou pei finn gout la, 2014, li fre ar nou lablesir la. Be zestion MMM, enn lot sa. E mo krwar, mwa, ki tour MMM pe arive pou zer sa pei la. Ou kone 2000, 2005, nou kapav nou ti an lalians avek MSM, me kan Paul Bérenger inn Premie Minis, fode pa nou memwar kourt. Nou kapav pa kontan X, Y, Z lor baz kominal. Me sa pei la inn bouze gras a kamarad Paul Bérenger an 2000, 2005. Pei la ti vinn enn santie. 35 lekol nou finn konstrir, lopital, ICT sector, Swami Vivekananda, mo kapav ale amenn lalis. Me par la, kifer mo pe roule dir ou sa? Mo kone letan tigit, kifer mo pe dir sa? Pou fer dimoun reviv ki kan MMM zer enn pei, ou pa pou tann enn skandal, Ou pa pou tann enn. Ti enn skandal kanmem. Anfin, ou pa pou tann. De 2000 a 2005, ou ti tann, par exanp, sa lepok la, papa pe nom garson, garson pe nom tifi, kopin, kopinn, kouzin, kouzinn, ou ti tande tousala, kanmem. Pa ti ena tousala, get sa. Si nou anvi vremem tir lay, apel sa tir lay, nou kapav tir lay, me ou bizin get dan laglobalite. Anou met li dan laglobalite, kan ou met dan balans. Enn zestion MMM, li enn lot. E mwa, mo redir ou, tour MMM pou vini e bizin vini, e ou pou trouv destin sa pei la kouma pou sanze. Mersi Ajay Ganesh, mersi de ou prezans sur le plateau. E nou rapel nou bann oditer ke demin se Hard Talk avek Habib Mosaeb. E pou linstan, nou retourn lantenn a Kevin. Tempo la Show. Ou lavwa, ou sime lalimier. Top FM, where it all happens. Serving Mauritius. The fastest growing online media, topfmradio.com. Top FM, Top FM, Mauritius.